Matthew a lian 3. Tuiphumpa John thuhilhna. Tua hun laitakin Tuiphumpa John hong pai-in Judea gam sungah thuhilh hong kipan a, vantung ki-ukna hun hong nai ta ahih manin na mawhnate uh kisik kik un, a ci hi. Kamsang Isaiah in, gam sungah mi khat kiko a, Topa pai nading lampi bawl unla, a tot ding lampi tangsak un, ci hi, ci-in a gen ciangin hih John thu a gen ahi hi. John in kala-oh mul kigan puan silhin savun kawnggak tawh a kawng gak a, gauphei le gamlak khuaizu tawh kivak hi. Jerusalem khua, Judea gam sung le Jordan gun kim gam panin mite hong pai uh hi. Amaute in a mawhnate uh hong pulak uh a, John in Jordan gun sungah amaute a tuiphum hi. Ahi zongin Pharisee mite le Sadducee mite tampi tak tui a kiphum dingin a hong pai a muh ciangin John in amaute kiangah, gul bangin ngian a zang note aw, a hong tung ding Pasian hehna panin na suahtak theih nading uh kua in hong hilhkhol ahi hiam? Na kisikkikna uh a kilangsak ding gamtatna gamta unla, Abraham suante i hi ngawn hi, cihna lungsim nei mawk kei un. Ken kong ci in ah, Pasian in hih suangte nangawn Abraham suan le khakte in a bawl thei hi lel hi. Tu mahmah in sing a bulphuk dingin hei tawh kingim zo hi. Tua ahih manin gah hoih a gah lo sing khempeuh kiphukin meikhuk sungah kikhul ding hi. Na kisikkik khitna uh a kilat nadingin tui sungah note ka hong phum a, ahi zongin kei nungah a hong paipa in Kha Siangtho le mei sungah note hong phum ding hi. Tua a hong pai ding pa pen kei sangin nakpi takin lianzaw a, ama khedap a tawisak ding nangawnin ka kilawm zo nai kei hi. Amah in a khut ah an zapna tawi-in a ante zap a, a taksate khawmin a ansal sungah koih ding a, a ansite ahih leh a mit ngei lo mei sungah a khul ding hi, ci-in thu a hilh hi. Jesu a kituiphumna. Tua laitakin Galilee gam panin Jesu hong pai a, John khut sungah a kituiphum dingin ama omna Jordan gunah a hong tung hi. Ahi zongin John in na tuiphum nuam lo a, nang in kei nong tuiphum dingin a kilawm zaw kim lai, kei phum dingin nang hong pai zawsop na hi hiam, a na ci hi. Ahi zongin Jesu in, Pasian in hih dingin kisam a sak khempeuh i hih ding a kilawm thu ahih manin, tu-in hong phum ho in, a cih ciangin John in zong a mang hi. Jesu a kituiphum khit phetin tui sung panin a paikhia pah hi. Tua laitakin vantung hong kihong a, vakhu bangin Pasian Kha Siangtho hong kumsukin ama tungah a khawl a mu hi. Tua sung mahin vantung panin aw khat hong ging a, hih pen ka it mahmah ka tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi, a hong ci hi.